Herkese merhaba, ben Zübeyde. Bu videoda size hem kemeri lastikli hem paçası lastikli çok tatlı bir çocuk pantolonu yapmayı göstereceğim. Ben bu pantolonu yaparken pul payet kumaş kullandım. Siz isterseniz farklı kumaşlar da kullanabilirsiniz. Hatta içi göstermeyen pantolon kumaşları kullanırsanız sizin astar dikmenize bile gerek kalmayabilir. Ben bu pantolonu 4 yaşında bir kız çocuğu düğünde annesiyle takım olsun diye yaptım. Siz isterseniz daha sade kumaşlar da kullanabilirsiniz. Ama bence pul payette de çok güzel görünen bir pantolon oldu. Videoyu izledikten sonra umarım siz de denemek istersiniz. Videolarımın faydalı olduğunu düşünüyorsanız, bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve destek olmak isterseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize iyi dikişler diliyorum. Kalıpları burada Shop internet sitesinden aldım. Açıklamalar kısmında kalıbın ayrıntılarını vereceğim. Oradan inceleyip siz de uygun bedeni çıkarabilirsiniz. Kalıpta çok büyük değişiklik yapmadım. Sadece paça boyunu biraz uzattım. Benim yapacağım ölçülere bu şekilde mükemmel uyum sağladı. Şimdi kesime geçiyorum. Ön beden kumaş katında olacak, arka beden de iki ayrı parça olacak. Ama arka bedenin yanı dümdüz olduğu için arkayı eşli koyup sonradan yan tarafından ayırdım. Ben bu pantolonu astarlı yapacağım için kalıpların aynısından birer tane de astar kestim. Burada önemli bir nokta var. Astar olan ön parçada cep oyuntusu kesmenize gerek yok. Ben onu sonradan fark ettim ve ekstra dikiş yapmak zorunda kaldım. Ben uğraştım, siz uğraşmayın burayla. Dikişe önce arka ortayı birleştirerek başlıyorum. Daha sağlam olması için önce overlock, daha sonra düz makine ile dikiyorum. Ön ceplerin astar torbasını hazırlamak için önce pul payet olan parçaya overlock çekip astarın üzerine eşli olacak şekilde yerleştirip dikiyorum. Şimdi ön parçanın cep oyuntusuna astar parçasını yerleştirip bir ayak genişliğinde dikiyorum. Buradaki en önemli nokta pul payet kumaş esnek olduğu için cep ağzına gelecek kadar yerine tele yapıştırın. O kısmın sert olması kumaşın esnemesini ve cep kısmının bollaşma yapmasını engelleyecek. Cep ağzını çevirmeden önce daha düzgün durması için makasla aralıklı çentikler atıyorum. Burada dikişi kesmemeye özen gösterin. Cebi çevirdikten sonra yine tam bir ayak genişliğinde cep ağzını güzelce dikiyorum. Şimdi önceden dikip hazırladığımız astar parçalarının düz kısmı pantolonun yan tarafına bakacak şekilde yerleştiriyorum. Astarı düzgün yerleştirmek önemli. O yüzden hem üstten hem de yandan sıfırlamaya özen gösterin. Garanti olması için de dikmeden önce mutlaka iğneleyin. Ve cebi sadece iğnelediğimiz yerden kısa bir tutturma dikişiyle dikin. Diktikten sonra iki cebin açıklığı aynı mı değil mi diye kontrol etmeyi ihmal etmeyin. Bir cebin büyük, diğerinin küçük olmasını istemeyiz. Şimdi astarın torbasını overlock ile birleştiriyorum. Bu aşamada sizin overlock makineniz yoksa düz makine ile de dikebilirsiniz. Cep torbamız hazır. Düz makinede astarın tamamını da içine alacak şekilde cebin tüm çevresini dikiyorum. Videonun başında bahsettiğim kısım tam olarak burası. Siz astarda bu cep oyuntusunu kesmeyip tam bir ön keserseniz dikişle uğraşmanıza gerek kalmadan direkt birleştirme kısmına geçebilirsiniz. Sıra geldi ön ve arka bedeni birleştirmeye. Önce yanları, daha sonra da A kısmını birleştiriyorum. Aynı işlemleri astara da uyguluyorum. Yavaş yavaş pantolonumuz şekilleniyor.
Ben daha sağlam olması için bir de overlockla üzerinden geçtim. Artık pantolonu astarlayabiliriz. Bunun için pantolonu düzüne, astarı da tersine çeviriyorum. Astarı pantolonun içine yerleştiriyorum. Astarın dikişli yeri ile pantolonun dikişli yeri yüz yüze bakacak. Böylece içinden bakıldığında astar tertemiz görünecek. Şimdi pantolonun lastikli kemeri ve lastikli paçalarını hazırlayacağım. Bu aşamaya geçmeden önce pantolonun kemer ve paçasındaki astarı ve bedeni birbirine dikerek birleştiriyorum. Kemeri ve paçaları hazırlarken pul payetli kumaşın üzerine astarı yerleştirip sadece tek uzun kenarını dikiyorum. Düzüne çevirip ütülediğim parçaların kısa kenarlarını dikerek birleştiriyorum. Kemerin kısa kenarını dikerken ön tarafa bakacak olan kemerin ortasında 1 santimlik bir boşluk bırakıyorum ve içeride kalan parçaları da iki yanından tam ucundan dikiyorum. Bu bıraktığım 1 santimlik boşluğu kemerden ip geçirmek için kullanacağım. Paça parçalarını da kısa kenarlarını dikiyorum. Parçalar lastik takmak için hazırlar. Şimdi kemer için hazırladığım lastiğin iki ucunu sağlamlama dikişiyle dikiyorum. Lastiğin 4 eşit kenarına kalem ile işaret alıyorum. Aynı işlemi kemere de yapıyorum ve 4 eşit parçaya iğne ile işaret alıyorum. Kemeri astar ve kumaşın arasına işaretler üst üste gelecek şekilde yerleştirip tutturma dikişi yapıyorum. İşaretli yerlerden tutturduğum lastiği de çektire çektire uç kısmından kemere dikiyorum. Birebir aynı işlemleri paça lastikleri için de uyguluyorum. Hazırlayıp bitirdiğimiz kemere yine 4 yerinden iğne ile işaret alıyorum. Aynı şekilde pantolonun da kemer kısmına 4 yerinden işaret alıyorum. İşaretler üst üste gelecek şekilde kemeri bedene çektire çektire dikiyorum. Bu kadar çok işaret almamızın sebebi de lastiğin kemer ve paçada eşit dağılmasını sağlamak. Paçaya da aynı işlemleri uyguluyorum ve pantolonumuz neredeyse bitti. Ben içeriden daha temiz görünmesi için boşta kalan kısımlarına overlock çekerek tertemiz bir görüntü elde ettim. Paça ve kemerlerin dikilip monte edilmesi birebir aynı şekilde yapılıyor. O yüzden kemeri takarsanız aynı şekilde paçaları da dikmek çok daha kolay gelecektir size. Son olarak kemerin ve paçanın sabit durması için düz makine ile overlock çektiğim yerin üzerinden 1 santim eninde bir dikiş dikiyorum.
Ben pul payete yakışacağını düşündüğüm için kemer ipi olarak saten kurdele kullandım. Kemeri dikerken boş bıraktığım yerden çengelli iğne yardımıyla kurdelemi geçirip lastikli çocuk pantolonumu bitiriyorum. Çok şık bir pantolon oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz siz de beğen tuşuna basmayı, destek olmak için yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden iyi dikişler diliyorum.